Sjálfbær og samkeppnishæf borg fyrir unga fólkið málið. Við ætlum að skipuleggja húsnæði í borginni, þétt upp við borgarlínu og bættar almenningssamgöngur. Við ætlum að skipuleggja húsnæði fyrir ungt fólk og stúdenta í alþjóðlega samkeppnishæfu umhverfi þar sem gott að ganga á hjóla í næstu matvöruverslun, sitja í skjól og sólríku rými og njóta lífsins í grænu og hreinu umhverfi. Því ungt fólk og píratar eiga það sameiginlegt að setja umhverfið í fyrsta sæti. Ég Sigurborg Ósk Haraldsdóttir og býð mig fram fyrir Pírata í Reykjavík.